Kw'igenekerezo rya 29 nzero uno mwaka, umukuru w'inama nkenguzamateka nyakubahwa Reverien Ndikuriyo, aherekejwe n'ivyegera vyiwe ba nyakubahwa Space Caritas Njebarikanuye na Anise Niyongabo, abakenguzamateka n'abakozi bakuru bakuru bo mu nama nkenguzamateka baragendeye ikibanza kiriko kirazugwamwo ibisigarira vy'abenegihugu bagandaguwe mu rwimo rwo mu mwaka w'1972, kiri ku nkengera y'uruzi Ruvubu ku musozi Bukirasazi wa komine Shombo mu ntara ya Karusi. Ivyo bisigarira biriko bishigwa habona n'umugwi ujejwe kuvugana ukuri no kunywanisha Abarundi, CVR. Muri ico kibanza bivugwa ko hoba hari ibinogo rusange bishika 18. Muri vyo hamaze gufurugwa ibishika ku ndwi kuva ico gikorwa gitanguye. Umurwi CVR ukaba watanguye kuzura ivyo bisigarira kuva ku munsi wa mbere, igenekerezo rya 27 nzero no mwaka. Mu minsi 2 gusa hakaba hari hamaze kuzugwa ibisigarira biri mu binogo bibiri vy'abishwe, bakongera bagatabwayo barenga gato 1200. Umunsi wa mbere bazuye ivy'abantu 400, umunsi ugira kabiri bazura ivy'abantu baba 900. Umwenegihugu yari apfungiwe Igitega mu mwaka w'1972, akaba kandi yari mu bahamba abagandagurwa bagatabwa muri ivyo binogo rusangi, yarasiguriye abakenguzamateka ingene igandagurwa ry'abo bantu bahambwe aho ku Ruvubu ryagenda kuva bagifungwa kugeza bagandagurwe. Bari babwiye directeur wa prison: "Ubu rero directeur, twebwe ku by'ukuri dukeneye kuduha abanyororo 12 baza kudufasha aba bantu bazanwa n'imiduga, kuko sabo gukira nabo gupfa gutyo nyene." Yemwe bagaca twebwe rero directeur aca araduhereza nyabasoda nyene babikora batandatu hejuru kw'ikamyo, bandi batandatu hasi. Tukibakura mw'ipirizo baca badutegeka ngo umwe wese, umunyororo umwe wese, nukubaboha. Yemwe imihotora yo ngira ngo emwe yari yagwirinda ko bari nukubaboha. Rero twababoha gutya. Duhejeje kubaboha ikamyo zibiri, urazi ngo yari kuri bo, uwahegimanga ngo Baba bapfa, bamaze gupfa. Oya, baba bakanura. Bakanura. Yego. Uwahegemanga ngo ntibambobohe, basha nukuri ntabesha, baramufata bakamusekanisha n'ikibambazi ngo roha rero bakubohe, bakamukubita ibirato, emwe bagaca bamusekanisha iki, bakagisekanisa n'ikibambazi ca pirizo ngo roha rero sha bakubohe, ngo ubuhongira ngo yamanyama arahumuye. Gaheza rero muri iryo joro rya saa 9 tugaca tubaboha. Urumva imashini iraha ku Ruvubu yaze kwimba. Duhejeje kubaboha tugaca rero tubazana mu muduga. Rero kimwe twebwe twaja tuhagararanye n'abasoda gutya, nabo bari mw'ikamyo impira hirya gutya, hirya gatonya. Dushitse ngaha rero ku ruzi, aha ku ruzi twasika inyongi ziriko ziravuga. Abararira ngaha aribo bamwe bita abajerere, baca bababwira ati ubu nyene duga iyo ruguru ngo kwibarabara ruguru, ngo ntihagire nimwe dusubira kubona ngaha. Twebwe rero tugaca rero dukora akazi badutegetse, nuko tugapakurura imodoka ariyo ubwa mbere irimwo abantu, mugabo twaba tubazi igitigiri. Tugapakurura iya mbere, turayihejeje kubasira mu kinogo. Tubasize mu kinogo rero, mu kinogo twasirayo batandatu tubakura mu muduga. Umusoda umwe rero yarashe umwe, uwundi arashe uwundi, uwundi arashe uwundi, kugera kuri abo batandatu. Ubwo nyene abandi tugaca twumvikanya ko tubajana mu kinogo nyene. Bakwiye batandatu, umusoda umwe wese arashe umwe, arashe umwe, arashe umwe, kugeza aho iyo modoka ari yose ihera gutyo, ariko babica. Iyo rero imodoka iheze gutyo, ico kimasini kikaca kiza rero bijya kucimbye, kigasuguma kibapakirako hejuru, kibapakirako hejuru bo. Aho rero kigaca cimba ikindi kinogo ca kabiri, kigaca gisubira kumba ikinogo ca kabiri. Ico kinogo ca kabiri giheze, tugaca dutandukira iyindi kamyo. Iyo yindi kamyo tugapakurura kugeza. Aho bagera aho urunogo rugera nyene rwuzuye, imashini igaca isubira ikaza ikabapakira ku bivu mpaka icako emwe urazi kundi ikora nuko ico kinogo kigira kabiri biheze imashini yacu ihaguruka igafata akayira n'igitega. Mu nyuma byaheze gute wewe kugira uje kwicumu? Nziga ku icumu. Yemwe naje nahatswe kugendamwo, twebwe abanyororo nyene ndiko twahindukana, baraduhindutse abanyororo nkatwe dufunganwe. Kandi abo banyororo rero yari izina mututsi, nibo baduhinduka mu kutwica, kandi bagategekwa n'abasoda ngo genda, ngo barya abanyororo basi, ngo barya abanyororo b'abahutu ngo mubacekere, ngo musigaze burya ngo bwa ntaho. Wewe wari muri ntaho? None wagumye ufunzwe icyo gihe? Wagumye ufunzwe Ubwo icyo nari gihe? nguze mugabo kubera kuko nari maze kubaka n'umugore namusize mu rugo, ni nyene mfunzwe. None uvuye muri prison ushobora kugaruka ngaha nyene ku mutumba? Eh, yego. Sha uri mvuye ku Narafunguye nyene ndataha, ndasika abavyeyi banje baratangara. Uba hafi yo ngaha wewe? Eh, aho haruguru, aho haruguru nyene, ruguru hariya ku masuri yo None mu muryango iwanyu hari abapfuye? Mu muryango iwacu hariho mwene wacu yagiye aho, hariho n'abandi babiri nyene b'ababanyi bagiye, abandi nabo urabona abantu intara zose baza barabakura mu yindi mitumba mu misozi. None kugira ufungurwe byagenze gute? Gufungurwa? Jewe kugira ngo mfungurwe nari maze y'umwaka n'amezi 10, ivyo bintu nyene byarabaye, baduhamagaye ngo tuje gusamba. Baduhamagaye ngo tuje gusamba, abategetsi nyene, abazizi bo muri sentare barihweza amadosiye yacu n'ico twafungiwe, ngo mwebwe mbere ntimucirirwa, ngo ntimwirirwa murasamba, ngo reka tubarondereye intuzeye imanda batahana ngo mwitahire kuyamagiriza. Barafunzwe ibisanzwe, baraprisonniers basanzwe. Nta bintu pénal Abo bandi vyarimo. Babasanzeho baza baraza basanga. Bariko bagendera ico kibanza kirimwo ivyo binogo rusangi, umukuru w'inama nkenguzamateka yarasiguye icatumye abakenguzamateka bagendera umurwi CVR uriko uratunganya ico gikorwa. Nyakubahwa Ndikuriyo akaba yamenyesheje ko inama nkenguzamateka ishigikiye ivy'uwo murwi uriko urakora, kandi ko bifuza ko ukuri kuja habona, gutyo ubwicanyi nk'ubwo ntibuze busubire kuba mu Burundi. Twashitse ngaha nko kwiga, nko kubashigikira, kubatera intege, turavye ibikorwa muriko muragira. Nyakubahwa cegera ca kabiri c'umukuru w'inama nkenguzamateka ariko ababaza ati nta ngaruka zirashoboka, ingaruka zirashoboka ko abantu ibihumbi n'ibihumbi uriko urabegeranya bizobura muga, kandi duteza kumenya ukuri kugira ngo igihugu cacu kibeho kizi ingene cabayeho kahise, akahise gategura kazoza. Iyo tuguma tutabibona bino bintu, ntitwari kumenya n'ingorane zabaye. Nka twebwe twavutse mu myaka aba bapfuye tufise imyaka 2, mugabo urabona ni benshi. Biduha icigwa, bizoduhindura, bihindure abana bacu n'abuzukuru. Ingorane zarabaye, mugabo tuza kumenya ukuri, hanyuma tumenye ingene duhindura, ingene tuzobaho mu myaka iza.